Mukhalafah lil hawadis nang katiga, menyalahi bagi segala nang baharu mustahil bersamaan. Nah, bersamaan lawan nang baharu itu kada layak, kada patut lawan Tuhan. Itu ngarannya salbiyah. Nah, di sinilah kita nang banyak-banyak nangnya kita itu menjaga diri di sini. Mukhalafah di sini. Ini penjagaan. Ujar arwah bapak nang jangan dilapas laisa. Laisa jangan dilapas, arwah bapak malajari aku. Laisa itu jangan dilapas. Laisa kamitslihi ta. Sebab biasa urang-urang nang batauhid ini inya mangalamun tu nah. Lalu timbul di hati hajin Tuhan. Hajin Tuhan cahaya. Hajin Tuhan macam-macam ya, anu mereka-reka, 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 mereka-reka. Lamunnya Tuhan tu laisa kamitslihi, kadada umpamanya, kadada lagi mangalamun itu, kadada lagi sudah. Di atas kada, di bawah kada, di tangah kada, di luar kada, di dalam kada, kanan kiri kada, kadada kanan kirinya, kadada muka belakangnya, kadada. Tuhan itu. Mbah macam apa? Tidak ada macam apa, macam apanya. Apabila sudah laisa itu mukhalafah lah. Ada urang nang sasat-sasat nitu di mukhalafah nini inya kada ingat atawa kada kuat lalu maumpamaakan Tuhan. Umpamakan Tuhan. Nang kita pentingakan dara suruh lawan tegahnya, itu aja. Suruh lawan tegahnya. Ini kada nang handak diitihi urangnya. Suruh tegahnya kada diitihi. Ini nang bahaya nih ilmu sabuku rajin kaya itu ta. Urangnya aja nang handak diketahui, suruh tegahnya kada ditahui, lalu telanggar. Nang ditakunakan kena masalah nang artinya nang bagian-bagian apa, sifat, jamal, jalal, qahar, kamal. Nitu nang handak dibicarakan. Nang sumbahyang subuh malaur nah sudah tahunan sudah kada dipipikirakan. Hiih, nang bini sorang baihram saumur hidup. Ha? Baihram saumur hidup. Minantu baihram saumur hidup. Kadang-kadang bini lawan minantu lawan anak nang bujang jadi laki-laki, padahal bini-bini, artinya rambut napa? Tuhan itu. Mbah macam apa? Tidak ada macam apa, macam apanya. Apabila sudah laisa itu mukhalafah lah. Ada urang nang sasat-sasat nitu di mukhalafah nini inya kada ingat atawa kada kuat lalu maumpamaakan Tuhan. Umpamakan Tuhan. Nang kita pentingakan dara suruh lawan tegahnya, itu aja. Suruh lawan tegahnya. Ini kada nang handak diitihi urangnya. Suruh tegahnya kada diitihi. Ini nang bahaya nih ilmu sabuku. Tuhan. Maka Nur Muhammad itu adalah awal makhluk. Makhluk tapi nang pertama, nang panuhanya. Kanapa dipadahakan qadim? Umpatan jua babinian mandangar lawan guru nitu. Ya. Dimapa ikam? Disidang guru nitu pulang dipadahakan sasat, dipadahakannya nang manyidang nini jinya balum sampai lagi. Karas banar. Oleh sebab itu ikam tasarah haja tah, handak mangaji di sini lawan mangaji di lain, bacampur-campur tasarah haja. Mun handak di kapal sini, bahanu di kapal nang lain. Kalu inya pareman, Muhammad ngarannya. Jadi Muhammad iya Allah, Allah iya Muhammad, ujar si guru nitu. Di mana gurunya tasarah haja. Di Banjar kah, di Samarinda kah gurunya itu, di Kotabaru kah, di Sakumpul jua kah, nang bunyi guru kabatinan, kabatinan kah bunyinya. Padahal jelas bahwa Nabi Muhammad rasul. Pabila rasul tu manusia, bukannya qadim, bukannya Allah. Nang kaya apa aja tatap manusia. Balum Tuhan kan. Maka Nur Muhammad itu adalah awal makhluk. Makhluk tapi nang pertama, nang panuhanya. Kanapa dipadahakan qadim? Umpatan jua babinian mandangar lawan guru nitu. Ya. Dimapa ikam? Disidang guru nitu pulang dipadahakan sasat, dipadahakannya nang manyidang nini jinya balum sampai lagi. Karas banar. Oleh sebab itu ikam tasarah haja tah, handak mangaji di sini lawan mangaji di lain, bacampur-campur tasarah haja. Mun handak di kapal sini, bahanu di kapal nang lain. Kalu inya pareman, Muhammad ngarannya. Jadi Muhammad iya Allah, Allah iya Muhammad, ujar si guru nitu. Di mana gurunya tasarah haja. Di Banjar kah, di Samarinda kah gurunya itu, di Kotabaru kah, di Sakumpul jua kah, nang bunyi guru kabatinan-kabatinan kah bunyinya. Padahal jelas bahwa Nabi Muhammad rasul. Pabila rasul tu manusia, bukannya qadim, bukannya Allah. Nang kaya apa aja tatap manusia. Lalu nasab ruhnya itu atau nasab hakikatnya, hakikat Nabi, hakikat Nabi, ruh Nabi, nur Nabi, itu dari zat Allah. Bagaimana dalam hadis? Nura Nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam min nurihi. Maknanya min nurihi itu min zatihi. Artinya, ruh Nabi itu, atau nur Nabi, atau hakikat Nabi, itu dijadikan Allah. Makhluk tadi. Tapi dari zatnya, min nurihi, dari zatnya Allah. Kada lamun min nurihi daripada nur Allah, artinya Tuhan tu bisi cahaya, kada. Maknanya nurihi itu zatihi. Karena asma Tuhan itu sebahagiannya nur. Jadi, pahamannya aja sama sekali untuk hakikat kita, nang jangan sasat, bahwasanya Allah Ta'ala itu ada sendirinya. Kemudian Tuhan itu menjadikan permulaan daripada makhluknya, yaitu ruh Nabi Muhammad, atau nur Nabi Muhammad, atau hakikat Nabi Muhammad. Itu panuha-nuhanya daripada makhluk. Nah, itu nasab roh ngarannya, turunan roh. Adapun turunan jasad, nah ya, ini daripada Quraisy nang paling hebat pulang. Jadi supaya kita dulu makrifat Nabi nih. Kita makrifat Allah Ta'ala itu, ya, laisa kamitslihi syai'un, kadada umpamanya sesuatu, kada kawa didalam-dalami lagi. Cuma handak manyarak-nyaraki supaya terang makrifat kepada Allah itu, jalannya kita mesti menurut apa ujar Tuhan. Apa ujar Tuhan di Quran? "Wa'tul buyuta min abwabiha." Datangilah rumah itu, masukilah rumah itu di lawangnya. Siapa lawangnya? Nah, Rasulullah ini lawang. Lawang Allah. Jadi kita bapatuh. Dari golongan cucu Rasulullah maupun daripada orang yang mengambil dari cucu Rasulullah, yang semuanya orang itu punya karamat zahir dan batin, menunjukkan bahwa orang yang punya karamat zahir batin itu adalah orangnya benar. Artinya bahwasanya itikadnya itu benar, apanya pun benar, buktinya ada khususiat atau karomah atau maunah. Yang mereka itu semuanya ittifaq mengatakan bahwa Nur Muhammad itu adalah awal-awal daripada makhluk. Artinya alam, alam arwah, di situ mulai alam khitab. Alastu birabbikum. Jadi barang siapa mengira atau mengiktikadkan, apalagi mengatakan, apalagi mengajarkan bahwa Nur Muhammad itu qadim, maka nyatalah sesat dan salahnya. Sesat dirinya, menyesatkan kepada orang lain. Maka kembalilah. Kalau ada kesalahan etikat, kembalilah kepada yang benar. Walaupun yang mengatakan itu adalah orang yang pernah terbang sepertinya burung. Walaupun yang melajarkan itu adalah orang yang gancang sepertinya motor nang manarik setum. Motor apa ngarannya? Motor unjun. Ya, فإن اتفق زهوق روحه في هذه الفترة. Lamun urang pas kaluar ruhnya rahatan itu tadi, ragu-ragu tapingkuti itikat nang sasat tadi, قبل أن يثبت ويعود إلى أصل الإيمان، فقد ختم له بالسوء. Nah, itu anu matinya kada beiman lalu. وخرجت روحه على الشرك, matinya itu mati syirik. والعياذ بالله. Padahal bujur banar tadi, soleh, wara, zuhud, ya kah? Tapi itikatnya nang sasat. فهؤلاء هم المرادون بقوله تعالى وبدا لهم من الله ما لم يكونوا يحتسبون, ya kah? Nah, ya kah? Nang di luar napa jar urang ini? Dugaan. وبقوله عز وجل قل هل nya dan zuhudnya dan kesalehannya itu kada kawa membantu lawan itikat nang sasat itu. بل لا ينجي منه إلا الاعتقاد الحق. Nah, ini nah. والبله. Jangan والبله. والبله. Hah? بمعزل عن هذا الخطر. Ya kan? Adapun orang-orang yang lamah pikirannya, itu selamat daripada bahaya tadi. Maksudnya apa? أعني الذين آمنوا بالله ورسوله والآخر، إيمانا مجملا. Urang nang imannya itu secara jumlah aja. Allah ليس كمثله, sifatnya sempurna. Nabi Muhammad itu adalah hamba, bukan Tuhan. Hah? Hari kiamat tetap terjadi. Tuntung, limbah itu begawi ya inya. Nang wajib-wajib, nang sunat tetapi jua salamat urang ini daripada nang pina harat banar sakalinya itikatnya nang, nah, halus mahalusi Allah Ta'ala dihalus-halusi kehabisannya. Jadi kakuir napa? Kapur. Nya itu adalah dua macam. Walaupun urangnya wara, zuhud lagi urangnya, soleh lagi urangnya. Nang, coba pikirkan tulisannya nih. Ini dah sudah belajar kitab ini kada nang tersalah tulis lagi kata urangnya wara, urangnya zuhud, urangnya soleh, tapi iktikadnya bid'ah. Artinya tauhidnya salah, وإما جبرية، وإما قدرية، وإما مجسمة، وإما macam-macam. Oleh sebab itu hati-hati banar nah. Kalau pina limpat pada ahli sunnah wal jamaah, فإن عاقبته مخطرة جدا. وإن كانت أعماله صالحة, walaupun kalau luarnya masya Allah tadi zuhud, wara sebagainya, itikadnya nang sasat. آخر إيمانا مجملا. Urang nang imannya itu secara jumlah aja. Allah ليس كمثله, sifatnya sempurna. Nabi Muhammad itu adalah hamba, bukan Tuhan. Hah? Hari kiamat tetap terjadi. Tuntung, limbah itu begawi ya inya. Nang wajib-wajib, nang sunat tetapi jua salamat urang ini daripada